Ассаламу Ӏалайкум, буьйса дика йойла массеран. Тахана вайна 29-гӀа ноябрь беттан 2023-гӀа шо ду, вайна 20 сахьт даьлла Берлин хенца, Жахар-гӀалара хенца вайна 21 сахьт даьлла. Марша догӀийла шадерш а. Стрим вай YouTube канал тӀехь, Реалити канал тӀехь йоьдуш ю, и TikTok чохь Аслан Арцуев канал тӀехь йоьдуш ю. Марша догӀийла шадерш а, юха а тӀаккха. Адам, хьо ма вацара, ва Ӏалайкум ассалам. Марша вогӀийла, хьоме ваша. Демократ, Саида, Сансей, Шамиль, Эд. Всех я вас приветствую. Ва Ӏалайкум салам. Шаверг а марша вогӀийла. Салам, Эд. Так, вай дӀадуьйлалушшехь, Украинехь долу хьал довзийтар ду вай. Вайна ма-хаъара, Путине доттагӀий Хамасера Израилан тӀелеттачул тӀаьхьа, 7-гӀачу октябрехь, 8-гӀачу октябрехь гӀаьскхаша йолийна широкомасштабное наступление ю Украинехь. Цхьана бертахь йина и билгало ю цара, цхьана бертахь йолаялар, хӀунда аьлча цхьана дийнахь, 7-гӀачу октябрехь, Хамас нападение йина, цхьана дийнахь кийчам бина, гӀаьскхаша штурм, атака йолае аьтту бац. Авдеевка направленехь тӀемаш бу боьлхуш, дӀадаханчу суткехь 1150 муьжги вийна, 15 танк юхийна, 27 боевой бронированный машен юхийна, 32 артиллерийский системы, кхо РСЗО, кхо антиаиркрафт, 39 БПЛА чу яйтан, шиъ крылатый ракета чу яйтан, автомобильной техники, цистерны, 46 юхийна, бархӀ спецтехника юхийна. Слава ЗСУ, слава Украине, эр ду-кх вай. Так. ХӀинца вайна шу комментареш вуьйшур ю вай. Плачущий араб. Ва Ӏалайкум салам. Хьо мила ву теша, плачущий араб ник тиллинарг? Дага догӀий шуна. Аслан, жима грипп кхеттор. Дала маршалла дойла. Дала эзар бала вала хуьлда. Ва Ӏалайкум салам, Адам. Хьамзат, марша вогӀийла хьо. Домовен, баркалла, Дала са йойла, Домовенак, Домовенак. Баркалла, Дала са йойла, подаркаш. Дела шен дуьхьа дойла. Добрый вечер. Вітаю вас, вітаю, добрый. Спасибо, я сказал. А, это Иван. Это, наверное, Иван, который с Ютуба, Иван. С Ютуба, который из ЗСУ, правильно? Спасибо за подарки, Иван. Иван с Израиля. А, нет, это другой, из ЗСУ, я спутал. Всё, шалом, шалом. Так. Героям слава, эр ду вай. Да, совершенно верно, героям слава. Асланбек, марша вогӀийла, шаверг а марша вогӀийла. На прошлом эфире, помните? Да, да, помню, конечно. Я просто думал под ником, под другим ником. Я думал, это Иван, который из ЗСУ. Есть у меня один подписчик, который, кстати, давно не выходил на связь в YouTube. Так, шалом, шалом, Ахмат Силас, Оля Атах. Конечно, Амир, Ахмат Силас. Нормально так пойдёт? Так, ХӀун ду ахь? Хьо вуьйле хаьа, Амир, проблема чу волур ю хьуна. Хьо вуьйле хаьа дац, Силас аьлча вуьйлуш вара аьлла дац, дӀавоккхур ву балар. Так, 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 друзья. Комментареш язъе, вежарий. Ва Ӏалайкум салам, Мустан, марша вогӀийла. Комментареш язъе, лайкаш хӀоттий, вай стрим яржае, вежарий, йижарий. Юха вай новкъарло еш бу шуна уьш, уже мел хан ю, цхьа ши-кхо кӀира, иштта кхо-диъ кӀира. И широкомасштабный Израиль, гӀаьскхий, Украина, уьш буьйлабелча дуьйна да, вайна юха а помеха ю. Ну, чӀогӀа аккуратно еш бу, ну, тӀера дӀабохуш, цхьацца новкъарло еш бу шуна уьш. Цундела вай къар ма далийталаш, вай ницкъ кхочуш. Вай ницкъ кхочуш. Хьо хилла и борз, конечно, Амир, и ву кхунна со, собственной персоной ден. Хьо хӀун деш ву, да? ХӀун деш ву? Со стрим вести еш ву, ца го. Стрим вести еш ву. Нахана хьал дӀадовзийча, гӀаскхашкахий, гӀаскхаш бохкабелларш буй, цаьрга вай Ӏеха ца дайта. Ну, гӀаскхаш Ӏехадо вай, а царна бохкабелларш, царел чӀогӀа вай хӀаллакдан гӀерташ бу. Цундела и вай хӀаллак ца дайта гӀерташ, вайх террористаш ду ца бахийта, иштта ма-хуьллу довзийча ву-кх со вай хьал, сайна хуучу агӀо, ни на что не претендую, пальму первенства не прошу, да, просто говорю своё мнение, дац. Дён. Дела реза хуьлда, массеран а бойла вай, Дела аьтто. Ибра чеченский. Ибра чеченский. Хьо ма оьзда нохчийн мотт болуш жима саг ву. Валлахь, ваьхьар вацара хьуна, гӀаьскхичуьнга и къамел дан дац, эцу Лубянке а вахана, я эцу Ханкала а вахана. Ваьхьар вацара. Иштта кху чохь иштта анонимно хьайн балхахь хир ву. 15 соьманахь комментарий язъеш Ӏаш. Байракх чӀогӀа новкъа ю-кх шуна. Байракх чӀогӀа новкъа йолу дела, цхьаццаберш бу-кх байракх юьйцуш, байракх юьйцуш, чубовлий байракх юьйцуш, ткъа гӀаскхашна берш а байракх юьйцуш берш бу. Цхьатерра нисло кхин суна цхьа, и муха нисло шу. ГӀаскхашна болчарна а ца еза и байракх, массарна а ца еза. А суна чӀогӀа еза и байракх, дац. Но кепка лелайора ас наггахь. Сайн стримехь вай тӀехь Ичкери байракх йолуш, тӀаккха, всё равно хӀара, оцу TikTok чохь дика ца го хӀара, хӀара кхочуш йолу вай нохчийн байракх. Цундела вай, хӀара байракх хьалатоьхна шуна дац, чтобы со мила ву, масанна со американец ву моьттара шуна, я янки ву со моьттара шуна дац, вац, со нохчи ву дац. Так. Давайте комментарии дён. Мичахь ву плачущий араб дён? Деле марша хуьлда. Так, Арслан, ва алейкум салам, массаьрга. Да, да, Арслан, правильно, муха валаре хаза дашо, шайтӀа букъ каг бо. Совершенно верно, Адам. Арслан, бакъ дуй Палестинашна вай Нохчийчу бу ма боху беженаш? Вай Нохчийчохь ца хезна суна, Дагестане балийна бохуш дуьйцура, цига балийна, вайна а балийна хила мегаш бу. Но беженаш уьш балахь цхьа а проблема яц, хьал террорист обучающий лагерьш ма юй, хӀинца вай Нохчийчохь йина, гӀаскхаш дагадогӀий шуна дийцина. Это полигон террористов, это хӀун яа динарг, мин яа динарг, это, муха бара, Лужково, это гнездо терроризма бохуш къамел деш бара. Так вот, и гнездо терроризма вай Нохчийчоьнах еш бара шуна уьш, йина яьлла ю шуна иза, и Нохчийчохь цара, и гнездо терроризма. И цара йина йолу русский институт спецназа ю, ну, русская шарашкина контора спецназа бохуш цхьа ю-кх церан институт олуш, по-мощному, да, скромный ма бай ваша хиларца, академикаш, институташ йолуш. Так, цигахь Ӏамбеш, Сири дӀа мел йогӀуш йолу террорист, Башар Асади террорист чхьабалабеш, обучать беш бара шуна, Украине мел йогӀуш йолу террорист, Сири мел йогӀуш хила йолу террорист, и ша йолу террористаш, оцу вай махкахь Ӏамеш бу шуна, международный терроризм база ю-кх иза цара, хьаера. Но гӀаскхашийн юрисдикция йолу дела. Цундела вай о дуьнене кхайкхадан деза, оцу американчашка кхайкхадан деза вай. Оцу дуьненна бали ер йолуш, еш бали йина лаьтташ база ю цара цигахь, терроризм. Та, цундела палестинцаш цара хьа а балийна, хӀинца цигахь обучать беш, хӀинца цара хӀун леладо нагахь санна. Например, чуьра нах бойу цхьанне. Бомбанаш етташ, боьду тӀом ма буй Израили, Палестини юкъахь, сектор Газа юкъахь. ТӀаккха нах бойу, ткъа нах байинчул тӀаьхьа чуьра нана а йийча, ваша а вийча, зуда а йийча, бераш а дайча, да а вийча, ша верг а вийна дӀаваьккхича, сага морально надломленный хуьлу. Вайн массарна а хаьа кхин дац ситуация муха хуьлу. ТӀаккха оцу моментехь цу сагана любой обработка йой, хӀинца, например, кафирш, врагиш бу, молланаш, охьаховший, аш профессиональный церан вербовщикаш бу. Иза сказкаш дац шуна уьш. Со молодой волуш хенахь, суна а мелла а иштта, да не, иштта муха хир ду олий хийтар. Иза на самом деле иштта ду шуна. Психологаш, вербовщикаш. Болх бо, хаза дуьйцу, кӀеда дуьйцу, мерза дуьйцу, тӀаккха хьо морально сломленный ву, потрясение хилла, шок хилла, иштта трагедия тӀекхаьчча, юххе нах байъча дац. ТӀе хьан байъана хаьа хьуна уьш. И мостагӀий буй а хаьа. ТӀаккха хьо хьа а оьций, обработка йо хьуна. Полностью хьо кечво хьо, типа, хӀинца хьо ялсамане гӀур ву, хьо ваьгӀана а кху дуьнен чохь уже цхьа смысл ма ца гой хьуна. ТӀаккха иштта нах цара кеча а беш, хӀинца и Нохчийчу балийна, Дагестане балийна бохуш бу кхин палестинчу беженцаш. Суна беженцаш ца гина, ну и слух хезна, и слух хӀунда хила мегаш ю? Шаьш хьабалийна болу террористаш буй шайн семьяш царна, потенциальный шайн джихадистчий, каратистчий, там разный нах. Уьш хьа а балабеш, уьш Ӏама а беш, ю Израилан чу кхуьссур бу уьш. О, дуьнен чохь Израилан нападенеш йийр ю цара. Гур ду шуна. Дала ма хуьлийтийла, гена ма долийла шадерг. Но гӀаьскхашийн метода, вообще Россия кхуллуш дуьйна дахьа, как террористическая кхоьллина ю. И НКВД, ЧВК, ВЧК хилла-кх цуьнан, НКВД, ВЧК, ю МВД, цӀераш хуьйцуш хьаеана ю-кх иза. И дуьххьара кхуллуш дуьйна дахьа, цхьа 100 шо хьалха ду иза. Кхуллуш дуьйна дахьа, как террористическая организация кхоьллина хилла иза. Ленина олуш хилла: террор, террор и ещё раз террор. Вайн массанхьа школа, ишколаш тӀехь массанхьа дӀадиттина, шуна гина хир ду-кх, дагадогӀу хир ду-кх баккхийчарна: учиться, учиться и ещё раз учиться. И Ленино аьлла дац иза. Ленино аьлларг: террор, террор и ещё раз террор. Иза бакъалла хилла хӀумаш ду шуна цхьацца болчарна, ца хуучарна, хуучарна-м хаьа иза, ца хууш верг мела а цхьа тамашийна хета мега, не может быть. Абсолютно так. Стопроцентно так. КГБ СССР террористическая организация. И церан методаш ю уьш. Ну, до того мощная террористическая организация, атомная бомба ю цуьнан, армия ю цуьнан, 100 миллион, 90 миллион население ю цуьнан подчинение. Массанхьа агентураш ю церан поколениех хьалакхиийна. Кхуза Германехь ю, Европехь ю, кхечанхьа ю. ХӀетте а Россияхь церан йолуш ю. И цара, иштта цунна балийна хила мега аьлла хета суна. ХӀинца обучать беш, цара и кечбан мегаш болу и нах буй. ХӀунда аьлча беженцаш и хӀума принимать беш хилча, Москвано шена принимать бийр бара уьш, кхечанхьа бийр бара, именно хӀинца Нохчийчу буьгуш, там, хӀара де, важа дуй бохуш, и ца лелича. Но, опять же, простой беженцаш балахьа, вай муьлхха а тӀелаца вай реза хила дезаш ду. Вай таро юй и тӀелаца, юй царна возможность и чубахийта, царна яа хӀума яла, социальное обеспечение латта. Иза чӀогӀа мелехь хӀума ду, доккха хӀума ду. Вай нохчаша цу хӀуманна дуьхьал хӀума ала ца деза. Но террористаш цара цигахь Ӏама а беш, под видом беженцев цара и дой, цунна вай категорически протестовать дан деза. Тхо беженцашна против дац, но оцу Шарашкина контора, спецназ, русский спецназ бохуш йолу, оцу Шарашкехь палестинский террористаш обучать бан безаш бац. Тахана вай Ӏамо безаш бац. Шайн лаахь Москва Ӏамабе, Подмосковье, там, Барвихе, шайн луучохь Ӏамабе, вай долчохь ма Ӏамабе, уьш дац вайн дуьхьа. Аса вай цӀера яра и новости, Дудаев боху, кадыровский пхьагал яра-кх луьйш вай тӀелоцур бу бохуш. Окей, принято. ХӀара гой шуна окхаз комментарий яздина, ФХХ, ГФРД, ТТУ, клянусь, Ахмат Силас, Россия великая, немощь бохуш вай. Цхьа ву-кх кхуза яздина. И хӀунда ю хаьий шуна цуьнан иштта йолу ник? ФХ, ХХ, ГФР бохуш вай. Ас забанить ву, аш я ас вай цхьа забанить вина волу дела, ю шуна цуьнан иштта ник. Кхин ник а йой, хьан чу а волий, и язйой аша. Цундела нийса забанить вина шуна иза дац. Хьалха вина нийса, хӀинца а нийса вина. Так. Слава нашим модераторам дуьхьа. Ассаламу алейкум, Асан. Марша вогӀийла, и тӀом дӀа маца боьрзур бу те? Ва алейкум ассалам, Майк Тайсон. Муьлхарг буьйцахь, муьлха тӀом буьйцахь? Майк Тайсон. Так, цхьаммо принимать хӀунда ца бо те, вроде могут себе позволить. Плачущий араб спрашивает. Кстати, и палестинцы цхьаммо принимать хӀунда ца бо? Плачущий араб, муьлха шо дара иза, 63-й шо дара иза, 63-чу шарахь хилий церан иза, цхьа «Война судного дня» бохуш болу тӀом хилла-кх церан. Цу хенахь юха Ӏарбоша эшабина, жуьгтий тоьлла. ТӀаккха и Ӏарбой, цу Палестинера Ӏарбой бу уьш. Уьш Иордане дехабойла. Цу Иордане йоккха лагерь хилла цигахь. Дага ца догӀу суна, 2 миллион герга беженцаш, миллион герга беженцаш болуш. Ша Иордане йоккха пачхьалкх яц. ТӀаккха цигахь до того обнаглеть дина цара, ницкъ ма хиллий кхаьгахь террористический группировкаш хилла, гӀаьскхаш гӀо деш хилла. ГӀаьскхаш гӀо деш лелийна бу шуна уьш всё время, уьш гӀаьскхий друзьяш бу шуна. ТӀаккха цара оцу иорданский королана, церан семьяна, цу пачхьалкхана бале бойла уьш. Перевороташ а дуьххьара ма чӀогӀа шаьш тӀелаьцна, жуьгташ шаьш тӀелаьцна, юха жуьгташ шаьш арабаха бохуш къамел до-кх цара. Цу Иорданехь иза дина цара, шаьш тӀелаьцначул тӀаьхьа. Братья-мусульмане бохуш бу уьш. Цундела Иорданино цул тӀаьхьа арабаха уьш, цхьацца стычкаш хилла, байарш хилла цигахь адамаш. И всё, кхин цул тӀаьхьа чу буьтуш бац Иорданина. Египтано, хӀинца цигахь волла церан лидера, иза братья-мусульмане бохуш вара-кх цхьа. Накъост буш бара. Уьш бу и Хамас. Их братья-мусульмане бу вай ваххабисташна гӀо деш хилларш. Вай бохург, ваххабисташ бохург, цхьа негативный цхьа хӀума дац шуна ас бохург. Просто иштта суна иштта йойуш ю и тоба. Цундела иштта олуш ду шуна. Цхьа хӀума ас чудуьлуш дац. Шу самый святой мусульманаш шу дац шуна. Тхо а ду шуна мусульманаш. Со а ву шуна, шу санна взглядаш йолуш, цхьацца хӀуманашна тӀехь дац. Кхечеран взглядаш а разделять еш ву шуна со. Потому что хӀара со чӀогӀа цӀена бусалба саг ву, шу бусалба дин нийса дац олу аш. Цундела, хӀинца и ваххабист эр дац бохуш вара со цкъа дуьххьара цхьана хӀуманна. ХӀунда аьлча чӀогӀа бусалба нах аьлла деза шу тӀаккха. Бусалба-м ду шу, но шу самый цӀена бусалба нах дац шуна, шуна шаьш ма хета. Кхетий шу? Дуккха нах бу шуна шаьш бусалба а хеташ, аша бусалба бац а бохуш уьш, дац? Например, со, суна аша мел олуш долу бусалба вац бохург, шу ша верг а суна мел аьлларг шу дин чуьра араваьлла ву шуна. Сразу дӀахаийта боху шуна, шайн тоба дийла, шайн шахӀадат Далла дийлаш. ХӀунда аьлча со бусалба ву шуна. Со бусалба вац бохуш верг вуй, суна и бусалба ца хета, хӀунда аьлча соьга Дала боху. Аховши, хӀун яа де, керста вуй, хӀун яа динарг ву. Валлахи, биллахи, Дала боху-кх иза, пайхамарс боху-кх, бусалба саг воллушехь цунна и вац бахара, дин чуьра аравала кхерам бу. ТӀаккха вот и кхерам шуна тӀехь бу шуна, дӀалалаш. Цундела боху ас ваххабисташ. Ас ваххабисташна цхьа а гӀо вкладывать деш ца боху ас. Шу тоба ю, шу взглядаш ю уьш иштта. Шу взглядаш оха тхайн шуна лаьара бохуш, я шу цунах иштта кхеттийр бу, оха тӀелаца йиш яц. Тхайн взглядаш ю, тхайн лаахь оха зикар дийр ду, тхайн лаахь оха мурд кхобур бу, тхайн луъург дийр ду. Нийса далахь, дацахь, это мы сами разберёмся, тхайн юкъахь дерг дац, тхаьш тхайна гуш дерг. Цундела бохуш ду ас. Цу ваххабисташ, вай цӀахь хилла болу ваххабисташ буьйцу шуна ас. Вай цӀахь ша верг бусалба ву, почти ша верг. Вуьшта царна молханаш кхоьхьуьйтуш хилла оцу Хамасо. Хамас оцу братья-мусульмане бохург ду иза. Оцу бусалба ахиш буй, ахишкаш. Цара кхоьхьуьйтуш хилла молханаш. И молханаш юхкуш хилла аптекашкахь вай гӀалахь, вай махкахь. Цунах шайн и движение финансировать еш, шайн герз оьцуш, кечлуш там, туда-сюда, иштта лелла бу уьш. Цундела цхьацца болчара хаза нехан санна чӀогӀа тӀемаш бина а бу. Цхьацца берш дезертираш хилла а бу. Иза вайн массарна а хууш ду. Особенно хьалха бойларш цхьацца берш дезертираш бина Турция, цхьацца нах кхечанхьа Европе, кхузахь Ӏаш бу и нах. ХӀинца а тӀаме кхойкхуш, цкъа Сири дӀакхойкхуш кхечанхьа уьш. Наха нохчийн къоман мостагӀаш лелабеш ца хилча, цара и леладийр дац. ХӀунда аьлча гӀазотехь и валахь, боккъала ша валахь, ша окоп чу дӀа а вахана, цигара хьакхайкха деза цо и гӀазот. Ша Турци охьахиъна, царна Вене охьахиъна кхайкхадан дезаш дац цо гӀазот. Иштта кхайкхеш дац гӀазот. ГӀазот, хьо дӀа а гӀой охьа, хьо хаьржина тхо и мийр вац, хьо тхуна Дала вазвина тӀевиллина вац. ДӀа а гӀой цига охьа, ялсамане гӀо, хьайн бераш дахийта, хьо а дӀагӀо, ша верг дӀагӀо, тӀаккха делахь, ма цӀена искренне вара-кх аьлла, цхьаъ теша а тешна дӀахӀуттур ву. Иштта ӀийгӀа а вина, молодёжь дац, цхьана хӀуманна тӀе корта хьовзийна, Сири чу кхосса, Палестини чу кхосса, иза, это, короче, иза дан оьшуш дац. Иза аша дика дина, цундела оха кхин дойтар дац. Дойтар дац бохург ду, оха кхайкхийр ду и. Аша мел деш дерг, шу гучудохур ду оха. Ткъа къоман дуьхьал аша беш болу болх буй, иза доккха зе ду, аша деш дерг. Цундела и довзийта деза. Иц ац молланашхула, ац Хамасуна иштта яьржина ю иза. Хамас мила ю вайна хӀинца гина, Путинара поддерживать бо. ХӀинца хӀун долийна гӀаскхаш? ГӀуккха ца хуьлу церан. Дика хьовсалаш. ГӀуккха ца хуьлу церан. Первый и чухьаккха безаш берш вай дара шуна, нохчий. О Европехь массанхьа гӀатта дезаш дерш вай дара шуна цара, цу гӀаскхаш гӀатта дан дезаш дерш. Аца Хамасо Израилехь дӀадоладан дезаш дара иза, гӀаскхаш Украинехь дӀадоладан дезаш дара иза, кхуза Европехь доладан дезаш берш нохчий бара шуна. Нохчашна тӀе ставка яра шуна еш ерг. Кхетий шу? Изначально цара хьале хӀинца уже картина вообще дикка хьахӀоьттина кхузахь гуш ду. Кхара хӀун лелийна? Кхузахь кхара лелош йолу и блогерш, кхара лелош йолу и шайла, и религиозный риторики, и шадолу хӀума, цу хӀуманна кечбеш бара цара нах. Делан къинхетамца нохчийн къам кхетта, вай цу юкъе дакъа ду, вай кхайкхадар а, шадерг дар. Ну, впрочем, мудрость уже гӀелделла а ду, хӀинца кхечча а, бакъдерг дийча, хьалхий дац, вай кхетта. ТӀаккха хӀинца совцуш бац шуна уьш. ХӀинца наблюдать ду, ю, цара далбитта дой, цхьаъ ву царна везарг. Хотя бы цхьаъ ву царна везарг вайна юкъера. Нохчий а волуша, дӀабийца бух болуш нохчий а волуша, цо цхьа пал бичахьана. Конечно же, вай я цунна дуьхьало йийр ю, вай я массо а агӀо довзийтар ду и хӀума. Нохчийн къам цуьнца доций, вай довзийча Ӏаш ду. Но хотя бы цхьаъ ву царна везаш верг террорист. Цига палестинцаш хӀинца Нохчийчохь Ӏамийр бу цара шайн Шарашкина конторехь. Кхуза Европернаша а цхьацца шайн хье дӀабаьхьна, вайга ла ца дугӀуша, вай чӀогӀа дуьйцуш, вай чӀогӀа Делах дойла, Далла дуьхьал хӀумаш дуьйцуш бу, бохуш нах ма буй, специально днём и ночью программа чу етташ Ӏаш дац. Американский байракх уьйш яц, цунна тӀаккха аша яйша цхьаммо цхьа байракх. Аша и оллийша, цхьа байракх хьала а оллий, цхьаъ дайша, валлахӀи, суна хазахетар ма ду. Вай президиум Ӏаддайийти дац, только цунна ле а ца луьйш, шай-шай болх байша. И цхьа хӀума дац шуна. Просто цхьа абсолютно кху хьавеано 8-9 шарахьа, суна чӀогӀа кӀезиг гина, аша массара а бина болу болх. Аша массара а хьоьгуш долу къа суна кӀезиг гина. Соьга цхьа претензеш еш болчаьрга боху ас. Я, цундела гайтийша шай, в чём вопрос? Почему не делали вы ничего? Оццул знаниеш ю шуьга, оццул, наоборот, оцу радикальный, оцу исламисташца, оцу вай къоман бала хуьлуш болу гӀаскхашийн программа юкъе дахана, умышленно, неумышленно, дукхахберш-м неумышленно бахана аьлла хета суна. Но я не верю, 40 шо, 50 шо, 60 шо кхаьчна болу наха ца кхета аьлла. Со ца теша шуна цу хӀуманах. ХӀара хӀума, Делах тешаш ву со, шадерг ду, но хӀара хӀума, хьайна Европе а вогӀуш, хьайна Турце а вогӀуш, Турце Ӏаш берш хӀун шарӀ кхуллуш бу? Алийша Турце, я Удугов Мовлади хӀун шарӀ кхуллуш ву иза? А? Турция светский государство ю, демократический государство ю, шен конституци йолуш, шен ехаш государство ю. Ататюрк массанхьа дӀатоьхна волуш. Шу, кого вы обманываете? Себя обманываете? Ну, я не верю, что вы себя обманываете. Со ца теша, суна хаьа, шуна хаьий иза. Шу просто шай цхьа инструмент хилла, шаьш трогать ца дойту, цу спецслужбаш, цхьа жима цара хӀума кхуш, шаьш и хилча и тӀетовш, шай дальше дӀакхоьхуш ду-кх шу. Къам сийна цӀерах даьлча, вай о дуьнен чохь людоедаш ду аьлла представить дича, хӀуъа дича, 20 шарахь вай тӀемаш беш, вай тӀемалош, цхьа зудий берий ца дийна, целенаправленно, умышленно. Кхетий шу, шена безопасность йолуш. Да, цхьацца юкъа а ван, иккхана, что категорически это я не одобряю. Но, например, тӀемалой бу бохуш болу, вай хьалхабойла, вай турпалхош, цкъа а зударш бераш ца дайина. Вай дин не просто оцу 20 шарахь. Хьалха история, гӀаскхаш вайна тӀехь ца леладеш хӀума ца дитина, тӀаккха и лелаеш хезна дац вайна. А Хамасо лелийнарг вайга тӀелаца боху. Поддержать де Хамас. Зудий бераш дайина йолу Хамас. Вай тӀемалош ца динарг вайга тӀелаца боху. Вай как зрительш ма дуй, вай сами мы не участники. Цундела вай иза тӀелоцур дац, и тӀелаца йиш яц. Зударий бераш дайар, бусалба динехь мегаш дац, нохчийн Ӏадаташ мегаш дац, международный правоца мегаш дац. Иза категорически запрещённый ду. Иштта ду. Ладно. Виза халкарор вацар царна ахча дала делла эцна. ГӀуллакх-м шу еврейши ца хилла хьуна. Аслан 95. Хьажа, хьа, 95 ник ю, со еврей ву боху, бо. Еврейши гӀуллакх хилла хьуна. Вообще, еврейши нормально дика гӀуллакх хилча хьабохуш бу хьуна уьш. Шайн территори дика шоръеш бохуш бу хьуна уьш. Бегаш хьайойтуш бац хьуна. Шу гӀазкхий доцурша, Ӏарбоша даже поддержать ца бе хьуна и террорист. Ну, цхьа хӀума ала соьга. И 95 просто Аслан хилар, там, чечен хилар, ещё со кхетар вара. Там, россиянин а язйича со кхетар вара. И 95 регион номер хьайна хьал зонехь гини хьуна номер тӀе иштта, оцу тӀе, хьал концлагеря, куьйга тӀе иштта 95 номер ту. И номер 95 аз гӀаьскхаш хьайна тоьхча, и тӀелаца даго хӀунда витано? А? Ана просто и хӀунда витана хьо даго тӀелаца? Сан год рождения ю бо. Валлахи, хьан хила мега год рождения. Но со ца теша, я хьох ца теша, хьо само, потому что ша мелкъанаш сан хьийза ду аш хӀума. Ша мелкъ буй, цо сан хӀума хьийза ду. Аш боттара шуна святое дело ду. Кхетий? Шу Израилан дуьхьал дерш, Хамас поддерживать еш берш. Шу дӀакего доладелча хенахь, 95% случаев, чохь яздеш, гӀаьскхаш связаны хуьлуш ду шу. Кхетий? Цундела дӀадаккха 95, дӀадаккха, 1995 язде, тӀаккха хьо 95 ву боху. Валлахи, вац, хьо 90 дуй ца бо ас, ладно, ю иза. Хьо тӀулгаш юьтуш ву аьлла хета-кх суна. Так, поехали дальше, дуьйн. Вала банту варён, дӀавала, дуьйн. ДӀавала, со тахана настроение уж вац, он ловло. Шуьгара хабарш дийцит. Так, Боровой предлагает Украине сдаваться. Не слышал, не знаю, не знаю, Шамиль. Да. Ассаламу алейкум. Так. Есть в Сержень-Юрте беженцы из Палестины. Ну, значит, шайн террористаш кечбеш хила мега шуна. Вай сема хила деза цуман в лагере. Но это галочка для политики, их привезли не просто так. Арслан, со, вот, исходя из опыта, который мы имеем, со ца теша из гуманных, из человеческих побуждений цара леладо аьлла. Далеко идущий план шу церан, а церан план это людоедство. Адам даар ю церан план. Кхин цхьа хӀума дац шуна. Абсолютное, чистейшее, беспримесное зло ю шуна и Россия. Валлахи, биллахи, таллахи ю. И ФСБ, и имперский России чистейшее, беспримесное зло ма ду иза. Просто кху дуьнен чохь зло дуй, шайтӀий, аузу биллах, иблисий, ша йолу и сатанай, иза ю шуна уьш. Шуна просто вайн церан мотт а хаьа, вай царна, вайн мела бовза а бойза уьш, вайн бойза аьлла хета уьш. Цундела иштта цхьа дегасхийта уггара боьха злоца тасаделла ду шуна вай гӀуллакх 400 шарахь. Уггара боьха царна тӀе болх беш верг. Уггара боьха зло царна болх беш ву шуна. Он, может, не до конца понимает, тӀаьхьа кхетар ву иза, до конца вначале ца кхийча беш нисло цу юкъе. Цундела со ца теша цара просто так уьш балина аьлла. Скорее всего, для обучения террористов. Вот у меня такая версия. Со пока цхьа подключение, со доказательства яц этому, но уьш бовзарехьа, цара лелош долу хӀумане хьаьжча, именно для этого балина аьлла хета суна. Я с этим согласен, Сулейман. Иштта ду шуна абсолютно, да, Лена. Лена ю нохчийн мотт хууш. Америкаца Россиял дукха яц, хӀу боьхах боху борз. Борз, хьо гӀаьскхи ву, хьо гӀаьскхашца кхиъна ву, кхетий хьо. Цундела а иштта и олу, кхетий, хьан кийрахь нохчийн дог даларе, хьан кийрахь нохчийн потка хотя бы даларе, хьан никогда в жизни а цу Россияца Америка нисйир яцара. 300 эзар нохчи вийна волу Россия юй, цуьнца а цхьа а нисйир вацара. Кхетий хьо? Просто дӀахаийта боху хьоьга. Россиял боьха цхьа а вац. Россиял боьха цхьа а вац. Аса террористаш тӀелаьцна алийта ду мотт суна цара лелорг. Но, шайн и ХАМАС, хӀинца и ас хӀинца бийцарх шуна, и вайн молланаш, вай оцу ваххабисташан молланаш кхелийтинарш буй, постоянно поток и молланаш йолуша, ахча хӀума чу ца яхьара, как бы лекарства, это медикаменты, гуманитарная помощь, туда-сюда бохуш чу а кхоьхьуша, уьш снабжать беш бара. Уьш ша берша, ца, суна дукха берша, уьш церан руководство и оцу братья-мусульманаш царна, оцу ХАМАСица связь хилларша, уьш дийна бисина. Цара шайна тӀехь мел хӀоьттина волу жима саг цӀарах кхоьссина, вийна, чувоьллина, дӀаваьккхина, шеца дегӀа волуш верг шайца дегӀа ваьккхина, цунах шайна салти а бина, цунах арми йина, иштта бехаш бу уьш. Уьш дукха бац, иштта тоба ю уьш, лаккхара группа ю уьш цигахь йига. ТӀаккха хӀинца ас шуьга давно баьхна ду. Цхьа шо, ши шо, кхо шо хьалха дуьйна да со кхетта ву кхеран программах. Уьш вайга Палестине гӀерташ бу. Нохчийчух я Палестине гӀерташ. И громадно деш долу маьждигаш, уьш цхьа а чубоьлхуш нах боцуш, оццул даккхий уьш доцуш, уьш деш ду, потому что вай оцу религиозный волна тӀе а ховшийна, дуьненна дуьхьал тӀом бан вай чу кхийса дезаш ду. Кхача даллалц, кхачам лур ду шуна. И палестинчуьнца кхачалуш гой шуна, цхьаммо тӀе лоцуш боцуш, цхьаннена уьйш боцуш, потому что они стратегически проиграли. Палестинцы и арабский народ Палестины 48-й годехь цу Израиле царна цара дов даьккхина, цул тӀаьхьа кхин возможность хилла церан берт бан, цхьа хӀуманна хьекъалца метта баккха. Ну, уьш кхин метта ца боккхуьйтуш, церан руководство никогда в жизни чу са а деана дӀагӀур долуш хьал дац цаьргахь дерг. Никогда в жизни. Иза ду вайн деш дерг. Второй тӀом буй, ну, гӀила вай интернет, да, зависит ца ди. Михаил. Вай второй тӀом вай болуш хенахь, шолгӀа тӀом вай болуш хенахь, вай стратегически эшна дара шуна цу тӀаме вступать деш. ХӀинца уже кхета кхара ша долу хӀума довза дойзана, ша дерг изучить динчул тӀаьхьа. Вай тола возможность яцара шуна. Второй тӀаме вай уже вступить деш хенахь. Летар дара вай, гӀазкхи алсам бойур бара, ша дерг дийр дара. Ну, стратегически дин дуьне вайн дуьхьал даьккхина, охьахӀоттийна картина дара шуна иза. Аслан Масхадовс, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, гӀазкхи никогда вайн чу богӀур бац бохуш, иза убедить винийра цара, уьш чу богӀур бац аьлла. Ша левайтара цо цаьрга. Ша за это жизнь дӀаелла цо, дуккха а къоман, доккха зе а хилла цунах. И политик. А хӀунда дара иза, ша йолу агентура цо шена гондахь гуллина дела. ДӀахьовсал, Аслан Масхадовца хилла йолу агентура ю шуна. ХӀинца иза Кадыровара тӀера дӀабуьйлабелла, кхиберш а уьш бу шуна. Ямадаевара Масхадов поддерживать беш вара шуна. Это вот такая вот произошла ошибка, ну, и стратегическая ошибка. И стратегические ошибки у палестинцашна хилла. Иза ду вайн деш дерг. Вай втянуть дина, цу религиозный волна тӀе а даьхна, до судного дня тӀемаш бан беза вай, хӀара дан деза вай, важа дан деза вай бохуш долу хӀуманна втянуть дина, гӀазкхи шаьш вайн йина йолу преступление, шай, во-первых, шай многовековой врагиш дӀабоху цара кху дуьнен чуьра. Вай кхача дан гӀерташ бу шуна уьш. Ассимилировать де кхуза Европе, кхечанхьа, баржа-баржита нохчий, уьш цхьа чу са а ца догӀуш, барт а ца хуьлуш, цкъа адам хилла, чу са а де, малхе а ца волуш, велла дӀа а ца волуш бохуш, оцу ден тӀе а баьхна, охьаховш бан гӀерташ. Во-первых, шайн многовековой врагиш уничтожать беш бу уьш. ШолгӀа делахь, шаьш йина йолу преступление, хӀинца конкретно нах ма буй вайн дуьхьал преступление йинарш, конкретно преступный приказ луш, эзаршкахь вай нах байийтина нах бу, пытать байтина, тюрьмашкахь перерабатывать беш, нах Ӏохаш дац, иштта, и болх бина, хӀинца дийна нах бу уьш. Цхьацца берш Украинехь хӀинца тӀемаш беш бу уьш, цхьацца берш Россия уже пенси бахана Ӏаш а бу уьш, но они есть, эти люди. И они кровно заинтересованы вай кхин цкъа чу са ца даийта, вайх Палестине. Поэтому и братья Хамаси, и братья мусульмане, хӀинца чу балийна бу палестинций, цара деш долу маьждигаш, ши шо хьалха, герга хир ду кхин, дагадогӀур ду иза. Ас дийцина ду кхин иза, что вайга Палестине гӀерташ бу шуна, вайга и фактор, и навязывать еш ю шуна цара бохуш. Вот хӀинца уже открывается всё больше, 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 оцу тӀедогӀуш ду, вайн гуш ду иза. Цундела предупреждён, вооружён. Предупреждён, вооружён. Цундела вайна хаа деза, вайн сен кечъеш ду. Вайна хӀинца чӀогӀа святой хӀумаш дуьйцур ду, вай уггара вайн дезаш долу хӀума, вай уггар даго, вай тӀелоцуш долу хӀума, оцу тӀехь использовать, и ду и шайтӀал цаьргахь долу. Хьуна уггара дезаш долу хӀума, уггара мерза хӀума, уггара хьан достойный, святой хӀума, благородный хӀума, цу тӀехь доккху цара иза. Представить дай иш? ХӀинца украинчан моттан тӀехь деш бу уьш. Украинчан шайн моттал деза хӀума ду. И мотт шайн ларбан гӀерташ украинаш бохуш бу, цу тӀехь спекуляци йо. Любой къоме слабость, сильная сторона, и хьалоци, цунах шайн инструмент йо цара. Шайн нах юкъа а бохуьйтий, иштта до. ШайтӀа ду иза. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Самый настоящий дерг ду. Самый настоящий. Кху дуьнен чохь и дала аца Лубянки чохь Ӏаш ду иза. Кремль чохь Ӏаш ду иза. Вайна и хаа деза. Цундела сема хила деза шуна, вежарий, сема хила деза шуна, йижарий, вежарий, шадерш сема хила деза шуна. Вай бусалба ду шуна, со вац шуна бусалбачу нахана дуьхьал. Со ву шуна бусалба саг. Валлахи, биллахи, ву-кх, дукха вон а волуш ам. Со бусалбачу нахана хӀумма а бохуьйтуш луьйлуш вац шуна, я бохуьйтур долуш вац шуна. Сайн ницкъ кхоччехь. Цхьанна да защищать бан ца баьхначу хенахь, ни теоретикаш, мусульманаш, я хьал Турци бойдаш, я кхуза Европехь Ӏаш берш, дӀа а лойчан Ӏаш берш, дац, чӀогӀа даккхий къамелаш деш берш. Уьш а боху, боккъал болу муджахӀидаш бу, уьш защищать беш вуш хилла ву шуна со. Хийла сай ахчанах, цхьа ахча ца уьйцу, цхьацца болчаьрга, как адвокат, ахча а идин, ну, в основном ахча ца уьйцу, бесплатно бина ву шуна, сай ахчанах, расходаш еш, царна гӀо дина ву шуна. Уьш боккъала болу дела. Уьш бу, боккъала гӀаскхашна дуьхьал болуш, шаьш церан багахь дерг, даг чохь дерг цхьаъ ду. Охьа хиъна, кӀалда а кхоллуш, кхуза Европе а хиъна, тхо хӀунда Палестинан гӀо дийр ду бохуш къамел дара, кӀад ца деш. Я хьал Сирия чохь бохуш болу зударшна бершна кӀад ца деш. Ӏаш берш, уьш суна чӀогӀа галбойла хета, чӀогӀа харцо хета суна. Ну, пропаганда ю и чуьйраш. Дукха болчеран знание яц, хьекъал дац, и хӀума дӀалаца. Вот пропаганда чу юьллу, и пропаганда цо повторять йо. Шена цхьаъ хаа моьттуш, хӀара ду-кх хӀара нийса дерг бохуш. Цундела вай массара а довзийта дезаш ду и. ХӀинца со ма гасить веш ву, загасить вийр ву, да, сол а тысяча раз чӀогӀанаш а гасить беш, байа а бойуш, дӀа а бохуш, кху дуьнен чохь хила а ца хилча санна, семьями дӀа а бохуш, сан Ӏийна бу уьш. Цхьа а суна хаьа, и цаьрга далур дуй, дийр дуй цара шайна, если это им потребуется. Цундела со цхьаъ вац хила, шу ду кхета дезаш верг, шу ду каждый нохчи ву генерал. Вай ловза дан йиш йолуш дац, хаза къамелаций, шу армехь чӀогӀа хилий, там, чӀогӀа майра дуй шу аьлча, ӀийгӀал вай хьанна тӀаьхьа дӀадолу вай. ХӀан-хӀа. Хабарш дуй, хабарш кхетийша уьш дац. Хабарш. Конкретно дош ду цигахь. Конкретно дело ду цигахь хила дезаш дерг. ТӀаккха ду иза тийша дезар, довза дезар. Цундела со цхьаннена дуьхьал вац шуна, цара со бегӀа, я знаю, они работают над этим упорно. Шайн луъург цара дайшо, во-первых, Далла хьалха со цӀена ву, шуна хьалха ас никогда харц дерг ца дийцина сайн къоме. Кхуза со охьахиъначул тӀаьхьа. Сайн къомана цхьана хӀуманна тӀехьа, сайна мел чӀогӀа цунах зий хир далахь, бакъдерг дӀа а олуш хьавеана. ВогӀур ву, со мел вогӀур ву ца хаьа. Но хӀуъа а хилахь а, вай дӀадахьа дезаш ду хӀара. Вай къардала йиш йолуш дац. Вай цхьанна хӀуманна тӀехь къурд али юхадовлий, меттиг болуш а дац вай. Юхадовла йиш йолуш дац вай. ДӀадаьлла ду шуна вай юхадовла. Я россиянаш хуьлуш ду вай, я хӀума ца гӀайба шик хила кху дуьнен чу аша даржа а даьржина охьаховшаш дийш ду. Единственное, вай держаться деш дерг вай государство ю. И ю, и вай бух бу, юридически вай бух бу иза. Боккха мах охьабиллина. Инзаре боккха мах охьабиллина. Цхьаммо ца биллина болу, тахана украинцаша ца белла, иштта боккха мах охьа ца биллина, хӀинца вай биллина болу мах охьа. Вай сдерживать беш, Залужных генерал хиллалц сдерживать беш, вай тӀемаш беш, вай къам хьадеана къам ду. Ша долу дине дуьхьал даьлла, массара а гӀо а деш, кхеташ берш бара, цу Западу, кху Германи, ну, массара а гӀо дина шуна вайн. Ма аьлла, ша аса-м олу наггахь, сайн дог даьчча а олу, иштта цхьа дӀаала а олу ас. Но при всём при этом, окху Западу вайн тӀелаьцна шуна 300 эзар нохчи. Аса гӀаскхашна лиънехьарий, лиънарг хиллехьарий, вай цхьа нохчи кху Европе кхочуш вацара шуна. А тӀаккха вай церан карахь хир дара полностью. ТӀаккха кхузахь вай президиум хир яцара, кхузахь кхиъна кегий нах хир бацара. Аса кхин кегий нахана дан хӀума доцуш, вайх кхоьруш са дала долуш бу шуна и гӀаскхий. Валлахи, биллахи бу уьш, ву шайна хаахьарий уьш, вайх мел чӀогӀа кхоьру, шу куралла дӀа а далур дацара. До того кхоьруш са дала, особенно церан руководство юй, уьш иштта чӀогӀа кхоьруш бу шуна вай. Кхин вайн дан хӀума доцуш, Россия вай юха ца ийзалуш, шайн кара, шайн юрисдикци, шайн Россия пачхьалкхе дӀахӀиттина, окхара Западун богӀу Россия ю часть, ну вай дӀа ца ло. Цара хӀун до, тӀаккха Сири догӀийта вай, кхечанхьа догӀийта вай, инструменте гӀерта уьш вайх. Кхузахь шайн агентура юкъа а яйтина, вай молодёжица болх беш, дийнахь буьйса болх беш, и обучать деш, кечъеш, объяснять деш, хьовсал, хӀара ду шуна, важа ду шуна бохуш. Иштта эгӀеш ду. Оцунах вай кхета деза. ХӀинца Украине долу хьала а тоже, хӀинца вайн го, там, вай президиум признать ца йо, хотя Верховная Рада, ну, признать дина, геноцид признать дина вай, вай оккупация территорийна. ТӀаккха ойла йо-кх ванах, гӀаьскхи, украинчу муха бу, бо ванах, вай Дудаевн луьйш хӀинца Гордон бохуш йолу, и гусь ю охьахиъна, кхин а бу, кхин а бу охьахуьйшина, и къамелаш деш, вай массо а агӀо новкъарло еш. ТӀаккха цигахь болу вай тӀемало бу, группашкахь бекъа а белла. Иза ма ю показатель. Вай хӀуъа дийца, шай-шай ший-ший тобанаш йолуш Ӏаш нах бу. Цхьана вовшах боьлхуш бац. Цхьана единый руководствехь хила безаш бара уьш. Цхьана единый руководствехь. Ну, там что-то цхьаъ ду-кх цигахь, уьш царна тӀебахийталуш уьш, вовшийн тӀебахалуш уьш бацахь. Вовшах кхеташ уьш бацахь. Цхьана вовшах кхетта гӀарчӀ аьлла уьш дӀахӀуьттуш уьш бацахь. Цхьа единый руководство яц, иштта цхьа пал бу. А 40%, 40% КГБ кхуллуш хенахь кхоьллинарш украинцаш бу. Потомственный КГБшникаш бу уьш. И КГБ хьацӀанъян езаш ю Украине. И хьацӀанйинчул тӀаьхьа бен Украинехь победа хир яц, толам хир бац. Абсолютно, стопроцентно истина ю шуна иза. Потому что тахана КГБшникаш глубоко законспирировано, шайн болх беш, баккхий патриоташ хуьлуш, хӀинца вайна юкъахь самый баккхий патриоташ, самый баккхий религиозникаш КГБшникаш хуьлу-кх. И ГРУ хуьлу, я КГБ хуьлу. Цхьаъ ю-кх уьш, цхьа КГБ ю-кх уьш. ГӀаьскхаш берш. Иштта цара беш болх бу, боккха болх бу хӀара. И Украинехь дерг, и хьан ма цӀанделлехь, аьчча дер ду аьлла. Дудаевс ма-аллара, солнце свободы зайдёт со стороны Украины бо. И бохург ду иза. Украина хьацӀанъян еза, оцу КГБ-х. ТӀаккха вай хӀораммо, вайн юххехь гӀаьскхаш юкъаметтигега, шича ву иза, маьхча ву иза, там, деда ву иза, хьал сотрудник ву, кхин ву, тӀаккха вай сен леладо иза. ЦӀа вуьйцучу хенахь удобно ду кхуза Европе Ӏачарна. Ну, хьайн тешнабехк цо бийр боций ма хаьа, хьайн шича ву, маьхча ву, там, кхеча ву. ТӀаккха юха цӀа вогӀуш а цуьнца гергарло леладеш а хьуна удобно ду, там, кехат, справка яккха еза, цаьрга гӀуллакх ца яьккхича, любой кехат, кусок, справка яккхалуш яц. ТӀаккха хӀоранна цӀа гергарло нах бу, хӀоранна цӀа цӀенош ду, деш я кхин ду, кхин ду, кхин ду, дукха хӀумаш ду-кх, социальный, житейский хӀумаш ду-кх, хӀорш дац массеран. И таким образом они к нам проникают. Лаахь а, ца лаахь а, цу нахаца информаци царех ларъян еза вай, и гергарло валахь, и милла валахь, лаахь а, ца лаахь а, цаьрца йолу юкъаметтиг дӀахадо еза вай. Потому что и вай дӀа ца хаделлалц царна шаьш харц ду яха хуур дац. ТӀаккха вай кхузахь дерш, хӀинца, например, хьан шича и валахьа, хьуна цо угроза йийр яц, но хьуна юххехь болу хьан накъосташна шига е алахь цо и угроза йийр ю. Цуьнга эр а ду. Хьоьца связанный буй, хьал дехьа берш, давай, иштта де, вуьшта де аьлла, иштта хир ду. Цундела вайн цаьргара оьшуш хӀума дац, цара ца яьккхича справка ца хилча вай мегаш ду, вай дӀа а хадийна, или же, по крайней мере, открыто и ца дахьа, хӀинца ас ма бахара, и прямо ца, грубо дӀа а ца хадеш, дистанцироваться аккуратно, под разными предлогами. Нохчийчохь болчаьрга шайн дагара ма хаийта, Ахмат Силас ала, шайн луъург ала, шаьш дийна дисар ду Нохчийчохь берш, это отдельная категория. Уьш заложниках бу. Уьш шай жизнь спасать йиш бу. Тхо луьйра а ду шуна, оха а бохур ду шуна, шу шайчунна тӀехь латта а деза шуна. Шу просто, ну, даг чохь хийца ма ло. Даг чохь хийцаделли, дӀадаьлла шуна. Так, давайте, та юн шу комментарийш юьйш ас. ДегӀар ду стрима ссылка яржъяр. Яржъяр, аш ца яржайо шуна, шайга аьлча а ца яржайо аш. Цундела со хӀун ала гӀерта, таханлера вай стриман аса тиллина цӀе, къоламан некъ гӀурдан метта. И бохург карандаш, дорога карандаша, дорога ручки, пера, место шашки. Шалт дуй цунна метта, шашка, гӀурд олу цунах. ГӀурдан метта. И некъ бу вай харш безаш берг. ТӀемалой чӀогӀа дика а бу, уьш бу, ца хилча, ницкъ ца хилча, цхьа хӀума далуш дац. Но главное, къоламан некъ бу. Къолам ручки некъ бу, и шекъ яздеш болу некъ. И бу шун главный некъ. И бу шун вай ницкъ. Дуй? Вай оцу тӀехь латта дезаш ду шуна. Тахана вай тӀом бан безаш бац шуна. Вай тӀом бийр буй гойтуш, вай чӀогӀа хила дезаш ду, вай чӀогӀа дацахь, вай ду моьтту шуна царна иштта. Вай мел чӀогӀа гӀийла верг а царна чӀогӀа ву моьтту шуна. Ну, вай бакъалла чӀогӀа а долуш, вай го ларбеш, вай пачхьалкх ларъеш, вай хӀора саг ларвеш вай. Потому что пачхьалкха, как государство, ценность яц цуьнан. Цуьнан ценность, потому что цо и къам лардо дела ю. Вай присягать деш, вай къоман дан дезаш ду присягать. Служу чеченскому народу бохуш, вай къоман служить деш ву. Цундела оьшуш ю вайна и государство. Обязательно хила дезаш ду. Иштта вай гӀарчӀара вай дӀахӀуьттий, вай полный зелёный ю шуна. Кху Европе а ю шуна, вай массарна а дезар ду шуна, уважать деш ду шуна. Просто оцу гӀаскхашца принципиально дӀахаьдда иза. Принципиально цхьа хӀума юххе ца дуьтуш. Иза гур ду шуна. Тахана ас принципиально сайн цхьа да царех связанный верг ас юххе ца вуьту, мел чӀогӀа сайн цунах пайда хир бара аьлла хета, там, разный там балха тӀехь айса лелош долу хӀумаш тӀехь. Цундела суна ца дуьйцуш хӀума дац шуна, суна хӀинца атеист вуй, бусалбанехь дуьхьал вуй бохуш, амма нохчашна юкъахь яржеш, КГБ-но, турецкий спецслужбашна обслуживать беш цара яржо иза. А на самом деле суна цара дуьйцуш дерг, со вай къоман враг вуй, хӀара дуй бохуш, и хӀумаш дуьйцу, дуккхо даржа деш дуьйцу. Ну, ваийтина вуй бохуш, кхузахь. Закаеве гоно дийцан-кх суна. Закаев ша лично дийцан-кх суна. ТӀаккха хӀинца саг кхузахь чӀогӀа Ичкери а хилча, кхин а хилча. ТӀаккха бакъалла а хӀара-м чӀогӀа уважаемый саг ма ву, хӀокхо бохург бакъ ма ду аьлла, дага ма догӀий, цхьа хӀума ца хуучу нахана. ТӀаккха и несмотря на это, со цхьаннена а кхаьнна кхузахь хеташ вац, гӀаскхаш ваийтина ву аьлла. Потому что я доказал, со воций. Всей своей работой, всей своей деятельностью, днём и ночью, цхьа хӀума юххе ца дуьтуш. Да, гӀалаташ даьхна, наверное, ас санна дукха гӀалаташ даьхна, цхьа да хир вац оха некъа тӀехь. Но при всём при этом, хьайн принципиальная позиция ларйой, хьуна хьан а хӀуъа багӀа, хьо Дала дӀавугар ву. Хьан нигатте хьаьжжина, Дала мукъалахь. Иштта хир ду, Дала мукъалахь. Мегар ду, шу комментареш юьйш ас, вежарий, йижарий. Язъе комментареш, язъе, яржа е, шайн аьтту болчо. Лайкаш йитте, обязательно дуьйхьна дац, хӀунда аьлча аша лайкаш дукха йиттича интерес хуьлий го царна. Видео шун интерес ю. Так. Ва алейкум салам, справедливый человек. Всё хорошо. Спасибо, справедливый человек. Всё отлично. Ас цхьа жимма дӀалиста шуна. Аслан, Аслан, Дала мукъалахь, аш ши язъе, вай кийчам бийр бу потихоньку, достойно чеченца вовшахкхетар ду вай, церан батош охьаада. Адам, да, язъеш хила веза, важа гӀо деш хила веза, важа прикрывать веш хила веза, важа там кхидерг деш хила веза. Аса ма иштта алара, и некъ бохург ма, аса шавега а вай охьахиъна яздан деза бохург дац. Ас бохург ма, и некъ хьалаца беза вай боху ас. Оцу некъан тӀегӀерта деза вай. Къоламан некъ. ГӀурдан метта. ГӀурда вай эша хьаладоккхур ду. ГӀурда ду, арми вай формироваться деш ю. Мугӏа вай проблемаш ялахь, со тешан ву, валлахи, даггара тешан ма ву со. Цу Украинехь вай именно военный вай формироваться дийр ма ду аьлла. Потому что цу юкъе ца вала йиш яц. Нохчи индивидуалист ву, нохчи чӀогӀа ву, принципиальный ву, тешаме ву, доьналла долуш ву. ЦӀеннаг вуй, шен къоман дуьхьа, не там, личный выгод, там какая-то личная, там, а бескорыстно шен къоман дуьхьа вега, и вер ву, ваьлла а бойла, уьш буй цигахь, вайна хаа буй, кхин гӀара а бойр бу, бойзар бу, объединиться а дийр ду цара массара а, мел юьхькӀам бар вайн. Вай шавега а цигахь объединиться дина валаре. Шавега кхузахь Европе объединиться а дина, вай цхьана Ӏедал, цхьана президиуман тӀаьхьахӀиттина. Цигахь а вай валаре. Всё. Вайна юкъаваьлла волу левый пассажир вычислять веш, юкъера дӀа араваккхар бийр дан дийш доцуш, зелёный яр-кх вай. Кху Европехь яр вай зелёный, вайн депорт йийр яцара шуна. Вай кхузахь, вай хоттар дара шуна. Вай хӀинца ас ма боху вай Украинехь цхьана тобанца долуш, цхьана руководство а долуш. Военный, военный ву. Докс боху, шуна дуьйцуш хеза хир ду и, цо цхьана видео тӀехь. Дудаевс цаьрца цхьа къамел деш хенахь, ша Ӏе ца велла, юкъа а иккхина цаьрца цхьа аьллачу хенахь, шега хьа аьлча, жагӀарс, хьо мила ву аьлча, со иштта хьал цигара направление цигара ву со аьлча. А, дӀаволла хьайн окоп чу, хаьа, оха тхаьш къастийр ду. Военный чу военный гӀуллакх дан деза. Политику гӀуллакх дан деза. Иза чёткий разделение ю иза. Военный министр обороны вогӀучу хенахь, военный шена тӀера должность охьайоьккхий, погонаш охьайоьккхий, костюм простой, гражданский пиджак тӀе а юхий, тӀаккха бен вогӀуш вац военный на Министерство обороны возглавлять. Потому что из военный черан кара и дӀалаьа, царна тӀом бан хаьа. Вот, это их работа, это их задача. А политикаш лелош, политика болх бу. Юрист, журналист, ши-ши направление. И ша верг хила веза вай аьлла гӀерта цу адам. Иштта хӀума ду. Цундела Дала мукъалахь, вай хӀинца, например, иштта хуьлура-кх вай, Украинехь йолуш йолу вай тоба, например, тӀемалой шаберш а, шайн вовшийн перекличка а йолуш, даже разный подразделенешкахь бала вовшах а кхеташ, чӀарх аьлла шайн пресс-конференци а еш, цхьацца шайн обращени а еш, хьовсал, хӀара хӀума галдаьлла ду. ХӀинца, например, чу веана Закаев ву-кх, чу веана, цхьа хӀума кегеш ву. Охьахевшина, гӀарчӀ аьлла, охьахевшина, тхо кху метте ду, иштта заявить ду аьлла. Цхьа заявление яц хӀинццалц йина. ХӀунда аьлча нахала ца даккхий бохуш, иштта дуьйцу? Ну, я не знаю, это хуже делается, нахала ца дахар. Нахала даккха деза хӀума, даккха дезаш дерг, довзийта дезаш ду нахана. ХӀунда аьлча ца довзадитар ду, кхуза дуккха хӀума хилар. ТӀаккха иштта вай цигахь тӀемалой болуш, кхуза Европехь вай массара а вай президиум поддерживать еш волуш, со, например, как гражданский человек, как общественник, ас кехат яздича от нашей организации, юха ас вай президиуму цу тӀе печать тоьхна. Например, цхьа олу соьга яздо-кх, кехат яздо-кх. Цхьацца кехат язде олу соьга. И кехат яздечу хенахь, например, ас и вовшашка, со вовшашка организаци, ас кехат дахьийча ма вовза со. И всё. А ца вовшашка дахьийча, ну, просто кехат ду-кх иза, дац яздина. Цундела и кехаташ, ну, мы могли бы более эффективно защищать, более продуктивно защищать вай нах буй, аьрда ца кхиссийта, депорт ца яйта, кхидерг дан, кхидерг дан. Ну, посмотрим. Так. Давайте комментарий вишу. Аса, не переживай, в халифате халиф Пукин и Патрахашкевич. Хамзат вай хьалаваккха командир ву. Так. Асан, Дала мукъ лахь, аш шай, так, еша. Чеченская молодёжь, не будьте глупыми, за деньги не надо идти в Украину, Палестину. Русские сами начали войну, сами закончат. Соловьёв заверял зомбоящик, русские заканчивают войну. И дом дӀабер болуш бац шуна, пока что. Тем более, гӀаьскхашна моьттург чӀогӀа гена ду шуна. ХӀинца цара дуьйцу, хӀинца Украина. Украина, аца Палестина, аца Израиля и движение йолаеллачул тӀаьхьа, хӀара ши бутт хан ю-кх где-то, конкретно ша йолу агентура задействовать йина. Конкретно. Запада кхетта шаьш уже шайн корта морочить беш буй, шайн тешнабехкаш кегийш буй. Цундела Запада цхьа жимма йистехь йолуш ю, и давайте разбирайтесь аьлла. А хазне сан болх беш украинский разведка ю, СБУ ю, ГУР ю, нормальныйнаш буьйцу шуна, гӀаьскхаш боцурш дац, бац, гӀийр-кх со. Хазне санна вычищать еш ю, вычистить йийр ю рано или поздно. Рано или поздно. Нам надо стремиться к созданию правовых демократических государств. Нам не нужно ни русские, ни шариатчики. Нам только сотрудничество с Соединёнными Штатами и Соединённым Королевством, Германией. Ай, демократ, ма дика элира. Я не хочу, чтобы наши люди были разменной монетой у продажных коррупционных властей Украины, бо Асланбек. Никто этого не хочет, Асланбек. Дела не хочет, как мы это будем хотеть? Салам маршалла ду, махко, Деле салам маршалла, свободный гражданин. Нам не надо действовать в каких-либо войнах. Мы, Кавказ, малочисленные народы. Нам надо сохраняться, готовить свою молодёжь и ждать момента, когда освободится Кавказ и построить правовой демократический. Построенный йолуш демократ, нийса термин выбирать я. Деоккупировать, освободить наше государство. Вай ша ег йолуш ю шуна, вай государство йолуш ю шуна, массо а агӀо вай ду шуна. Просто вай сформироваться дой, вайна хьалхара американец, немец сага вогӀур вац. Вай ваьш формироваться дина, тхо кху меттиг ду, тхан бакъонаш тхойга хьало, олий, тӀаккха вайн бакъонаш вай хьалур ю. До тех пор, пока мы будем кто в лес, кто по дрова, иштта даржа-даржан вай хуьлу, тӀаккха, конечно же, у нас будут проблемы. Государство йолуш ю, цундела не построить, а освободить или деоккупировать государство. Иштта нийса хир ду демократ. А полностью с остальным согласен. Закаев, Кадыров — два сапога пара. Да, это внутрироссийская антикадыровская оппозиция за рубежом, Закаев. Это было сделано, чтобы там не собрались нохчи. Вот весь замысел Закаева, Кадырова. Один звонок, запись Закаева Кадырову, вы ничего не поняли. Так, Арслан, говори прямо, да. Там идёт имитация вычистки и перетрубация на новые должности в Украине. Да, Асамбек, вот это, конечно, очень меня настораживает, если реально там идёт имитация. Но будем надеяться, что это не имитация. Потому что на самом деле цигахь гӀазкхашна дуьхьал бойла нах бу цигахь. По-настоящему гӀазкхашна дуьхьал бойла нах бу. По-настоящему вайшиннал заинтересованный болуш и Украина хьацӀанна, да, тасбелла бохуш. Поэтому я не думаю, что имитация делать. Боккъала цигахь зачистка юьйцуш ю. Боккъала. И будем надеяться, что будет продолжаться. Кто против западного цивилизованного правового демократического мира, значит, тот и против независимости Кавказа. Запомните, эта аксиома обсуждению не подлежит. Супер демократ. Аса, я думаю, и вай цхьаболийна болу бежанаш аьркхийса беза, потому дикка хӀуманна ца балийна уьш вай, и цхьа бежанаш, я понимаю, как бы, ну, царна юкъахь хир бу асан 30% ХАМАС боху пхьагалш. Адам, вот и ду-кх со кхуьйрага, и ду-кх суна первый коьрта чу деанарг. Потому что гӀазкхаша из гуманных, из человеческих побуждений, особенно бусалбачу нахана, никогда хӀума дийр дац. Никогда. Поэтому, ну, аьркхийса тахана вай таронаш яц уьш, а вуьшта, имейте в виду, имейте в виду. Так. Так. Сила Кавказа в знании. Совершенно верно. Юзер, о, хьан да ма вара со поддерживать веш. О, палбо иза, а? О, иза вац бова, ма дош дацаре. Маршалла хьай дега. Им он нормальный парень, хьо ваца. Милана, ю ХАМАСе санна доьналла далар шу боху, пхьагалш ю, нохчий бу бохуш, тхан наци беха еш лелаш йолу хӀумаш. ХАМАСе доьналла муха гина хьуна дийца, хьан юла, хьан дийца подробно дац. Чу йолуьйту хьан чу а яьлла, хьан дийца, муха тусаделла хьуна церан доьналла. Мича тӀе зударий бераш дойуш тусаделлара хьуна иза, муха тусаделлара хьуна. А? Милана, чу яла, хьан юла? Джовас аьллачунах хӀун олу ахь, миллиарда выделить дина йолу Америка? ХӀун аьлла Джоварс? Америка, ну, хӀун дина боху ахь, со кхийча ма вац. Милан, вац со, еврей вац, хьажи, оьзда хила йист, а муха хуьлу йист, хӀун ду ахь дуьйцург? Ой, хьуна ХАМАСе доьналла хьуна дойзнера бохуш, цхьа доьналлаш вайгахь ду хьуна, хьан юла, гойту хьуна. Аса Путине са дукъина лаг тӀера лаьцна, цундела шен доттагӀий бига меттиг бац цуьнан Кавказе бен. И Кавказе мустанц, и специально йина ма юй цара иза полигон. Там специально база, террористическая база цара хьайина ю. Вайна цара мел дийцинарг шайгахь дара шуна церан. Цара террористаш бахаре, уьш террорш, как государство, как НКВД, ВЧК, как КГБ, как они формировались как государство. Изначально иштта террористаш бара шуна. Вай я зударий бераш дойу бахаре цара, цара зударий бераш дойура. Вай я шаьвига бандит ву бахаре, боевик бахара цара, вооружённый бандит. Вот и вооружённый бандиташ уьш бара шуна, потому что их жажда наживы. Боевик, вооружённый бандит, это человек, который шена ахча даккха араваьлла саг ву иза. ТӀемало, воина шен мохк ларбеш верг, иза воин ву, ахчана дуьхьа лелаш вац. Цундела вайн мел дийцинарг ду, вай полигон ю бахара цара, гнездо терроризма. ХӀинца и гнездо терроризма еш бу уьш. Ну, цхьа хӀума ду. Цу меттига точка хӀуттур бу шуна. Ближайшее время, дац. Да-да, ещё Туран турецкий добавь с места Закаеву. ХӀа, вай юха а аьлла суна, аца Туранах лаьцна, Турциях лаьцна. Вай туркий народана, например, сан лаьцна, наоборот, баркалла доцург, турецкий народе са аьлла, но турку къоме са аьлла, цхьа хӀума дац. Шайга дош аьлла, наггахь гӀо хӀума аьлла, гӀазкхаша шайга бохуш хенахь, и а ца аьлла, тӀаккха бежанаш тӀелаьцна, муха лаьцна, муха балахь, дукха дика хӀума даьлла вайн. Государствоно ца дина вайна, бакъдерг дийцича, пачхьалкхано. Но вайна Туранни, турецкий империя, иза российский империя ю шуна. Просто кхин хӀумма дацахь а, Иорданехь болу нохчий, Турцехь болу нохчий хьовсалаш. Турцехь уьш Иорданехь чул а дукха хилла шуна. Нохчий буй цига дӀабахана болу, ой, бежанаш. Уьш цу хенахь алсам хилла шуна Турцехь. Уьш хьал голландский высочти, кхуза цхьаммо яздеш дара-кх суна дуьйцуш, хийш беш, почти шаверг нохчий цӀе тилла йиш ца хилла шуна церан, нохчий фамилия лелая йиш ца хилла шуна церан, нохчий мотт Ӏамабеш цхьа а школа ца хилла шуна церан, почти цхьа а нохчий мотт хууш а вац шуна церан. Иорданехь ша волу нохчий шайн мотт хууш а ву шуна, шайн гӀиллакх а, гӀуллакх а, шадерг а, шайн тайпа а, шадерг лар а деш хьабохуш бу шуна. Кхийтира шуна? Разница. Просто шуна хаийта, как пример боху ас. Чтобы мы понимали, что нас ждёт. Иза пример ю шуна. Истори хьажа веза, хьайна хӀун хир ду хьайна хьалха а лаахь. Цундела турецкий государствица, Туранни, цара еш йолу кхин а йоккха импери еш бу уьш. Хьал Османский импери яра церан, бусалба нах юкъахь бу бохуш. ТӀаьхьара цара шайн и турецкий и национализм хьалха а тоьттуш, ша йолу бусалба пачхьалкх реза яцара цара. ХӀинца они поняли, ша волу бусалбачу нахана хьалха бовлар церан гӀуллакх ца хуьлу. Туркашна хьал, тюркоязычный, вай Кавказехь бу уьш, вай Нохчийчохь бу уьш. Цу Туранна тӀетовжуш берш бац, сан личное мнение ю шуна иза. Цхьаннига, цхьа а мнение яц шуна иза, сан личное, сан мнение ю иза. Туранна тӀетовжуш берш суьйлий бу, тюркоязычныйнаш бу. Вот вайна юкъийнаш а бу и юьйцуш берш. Цхьацца берш ца кхеташ бу, но в основном тюркоязычный нохчий бу. Нохчий, вай Нохчийчуьра тюркоязычный нах бу. Цундела вайна уьш яц. Цара мел хазийца, цхьа хӀума йийца, Турций, Туранни вайна это не интересно. Самый мощный, самый чӀогӀа государство кху дуьнен чохь, яра цивилизаци кхоьллинарг, развивать еш ерг ю. Османский шайн цхьа цивилизаци хилла, персидский цивилизаци, хӀинца остаткаш йолуш ю, кхин а ю уьш, разный тайп-тайпана. Ну, уггар чӀогӀанаш тахана хьалхабойлаш англо-американский цивилизаци ю. Тахана вай дегӀаша цу англо-американский цивилизаци ду. Уьш бу Марс тӀе ракеташ йохуьйтуш, марсоходаш йохуьйтуш, цигара вайн суьрташ гойтуш, прямой эфир вайн Марсера. Вай лайш, Марс латта тӀера вайн прямой эфир, дӀа а, са а хьийжаш, хьийжа йиш йолуша, вай уже иштта и хӀумаш гойтуш деш, цивилизаци развивать еш берш, технологеш хьалайогӀуш, массо а агӀо, хӀара интернет, хӀара шадолу хӀума карахь дерг, ахча, банковский система, шадолу хӀума передовой хьалхабойлаш, знанеш шайн странахь гулъеш берш, англо-американский цивилизаци. Цундела любойчуьнга дӀахаьттича, оцу Турцина, оха Германина, массарна а цу американцаша дружить дан лаьа, англичанаша дружить дан лаьа. Цундела суна сайн къоман и лаьа. Со американский агент вац, со американец вац, суна лартӀехь Америка английский мотт бийца а ца хаьа. Университете а Ӏамин, школе а Ӏамин, хӀокху Германе веана, цу английский тӀолтӀе немецкий а Ӏамин, кегари хилла, Кхетам кхета со, Ӏамбеш ву со, но суна ца хаьа, со аьлла хӀун гӀерта. Со нохчийн къоман дуьхьа лелаш ву, со Америка дуьхьа лелаш вац. Цу Американо вайна гӀо дийр ду дац ца хаьа шуна суна. Сан цхьа а цунах гаранти яц шуна цара вайна гӀо дийр ду аьлла. И байракх оьллина ас Америкехь сайн Ӏаш волу сайн вайша волу американецига, хӀара байракх ас хьалаайа мегар дарий аьлла маршехь. Хьо гражданин ву, хьан пурамца, шена чӀогӀа гордость хир яра ахь айича, иштта хьалаайина, хьавогӀуш ву со. Чтобы вай хазийта, чтобы цара вайна гӀо дайта. Ну, гаранти сан яц. Сан цхьа а гаранти яц. Суна кханенга вер ву вац яц сан гаранти. Но суна цхьа хӀума хаьа, сан къам, вай нохчийн къам, о западный цивилизаци, о Европаца, оцу Америкаца, Англица, вай юкъаметтиг хуьлий, Турцица эгӀабогӀург дац иза, Ӏарбошца эгӀабогӀург дац иза, цхьа хӀума дац, но вай союзник веза. Хьо конкретно хила везаш ду, хьан дӀа а схьа а, хӀунда аьлча вайх уверенный ца хилча, вайна цхьаммо гӀо дийр дац. Вай оцу хӀуманна тӀе вай доьрзур-кх, вайна гӀо а хир дара, вайна поддержка а хир яра. В это я верю. В этом я убеждён. Не знаю, цара гӀо дийр ду дац вайна. Тем более, ас олуш долу, цхьацца долу, царна а Ӏоттарш еш, ас муьст, цхьа хӀума аьлча, оьгӀаз баха а мег, дӀаваккхар, ваша кхетар болуш бац ала а мег. Но бакъдерг дӀа ца аьлча, со ца волу, ас цундела дӀа олу. А при всём при этом, кху дуьнен чохь вай гӀо ден дерг, гӀо дан йиш ерг, таро ерг, и американцаш бу, и англичанаш бу. Уьш святой бац шуна. Вай нохчий дац шуна святой, хаа ма хаьа вайн. Нах, вай дукха хӀумаш лелийна, шадерг ца дуьйцу ас. Святой бац. Цхьанна а бац святой. ХӀоранна шен-шен государство ларъеш бу. Арми, американский армехь верг, ЦРУ верг, ФБР верг, уьш шайн государство патриоташ бу. Уьш мичахь ю ца хууш йолу Нохчийчоьнан патриоташ бац. Вай ду вайн патриоташ хила дезаш. ХӀуъа дина, муха дина, вай хӀума добиваться деш, вай хӀума доказывать деш. Иштта хьадаккха дезаш ду вай. Цундела вай хӀинца ша верг а кху чохь соьца верг комментарий язъеш, поддержать веш, массо а агӀо аша гӀо деш хенахь, хӀинца тахана цара ца дуьйцуш хӀума ца дуьту хӀинца, хӀун а динарг, Израиль жуьгти вуй, иштта вуй, израильца вуй бохуш, церан агент вуй, цара ахча луш вуй бохуш. И дуьйцу, аша кхузахь комментарий яздер. Шу сох дов ца довдар. Шу сох хӀинца, сох тешаш дерш, со вовшаш берш. Кхин верг а тӀевогӀу хьажа ма хьожий, нах ладугӀу, хьовса, аха, оха хӀун дуьйцу теша, вана хӀара ма боьха саг ву бохуш вуьйцу кхара вара. А шу кхузахь хилча, цу Западана, цу Американа, и шадерг гуш ду шуна. Полностью вай изучать деш ду шуна. Ткъа хьовса-хьовса, хӀорш-м бац, акхара буьйцуш болу хьал, радикалаш бац уьш, террористаш бац уьш. Нехан каналаш тӀе бойлча, хьал, гӀаьскхашна тӀе болх беш долу, каналаш тӀе болх беш. И ши масс охьахуьйций, иншааллахь, машаллахь бохуш, царна цу чохь ма язйо комментареш. У, хьо тхан амир ву, у, хьо тхан чӀогӀа саг ву, у, вай халифат дӀахӀоттийра. ТӀаккха полезный идиоташ язйо, и фабрика троллей ю и язъеш. ТӀаккха цаьрга а хьовса уьш. ТӀаккха вай дацахьарий, хӀинца вай лелош болу болх, аша лелош болу болх, шу кхуза дацахьарий, ас лелош болу болх, цхьа мах болуш хир бацара. Дуьйцург-м дара ас там, 10 саг охьахаавина. А так, честно говоря, хӀинца вай хьожуш 366 YouTube чохь, 75 TikTok чохь ву. ТӀаккха эзаршка хьовса дӀабогӀу тӀера просмотраш, тӀера дӀайогӀу вайна, шадерг ду, ну хеза вай. Хезий шу? ТӀаккха цундела вай адамаш дуй го, хӀорш-м бац, гӀаьскхаш буьйцуш болу. ХӀинца ас дукха-м дуьйцура, бехк ма билла, цхьа хӀума дагадеача хенахь, и довзийта, цу тӀе переключиться ду ас. ХӀинца цхьа юьйш вайх лаьцна, индивидуализм бохуш долу хӀума дац, иза изучать деш. Индивидуалист бохург, ас со алар, шен хӀума цхьа гӀертар, цхьа яхь хилар, и бохург ду индивидуальность бохург, ша личность ю бохург ду и саг дац. Нохчийн къам ма личность ю. ГӀаьскхи къам ма серая масса ю. ГӀаьскхи къамана бежӀо веза, жаӀу веза царна. А нохчийн къомана ца веза, ца лало цуьнга, ца лало иза. Вай шадерш иштта ду. При всём при этом, это не значит, что вай дикариш ю. Дац, это наши американцы бу иштта. Так вот, ас и вопрос изучать деш хенахь, ас оццул литература кегеш, оцу чохь интернет чохь лоьхуш, ас шадерг ас и леладеш, цу юкъахь вай гӀаьскхаш язъеш дерг, вай цхьа индивидуалист вац, американцаш до гордиться шаьш индивидуалист ду хилар дац шаьш, гӀарчӀа хилар. Индивидуалисташ бац, уьш родоплеменной отношенеш йолуш цхьа дикариш ю. А на самом деле вай ду индивидуалисташ. И американцаш санна болу. И оцу хӀуманна тӀехь гӀазкхаша вайн чу йиттина, цу американцашна, цу западана пропаганда ю. Нас представляли в другом виде, в другом свете нас представляли. Кхийтий шу? Не вай дерш, а вай ду муртичаш, иштта представлять дина ду. Вай дац террористаш, вай цхьа а бераш ца до по утрам, вай зудий бер дийр, вай коьрта чохь дац нохчий, тӀемалочунна а даже, тӀом беш волу, нах бай араваьлла саг ву-кх и. Цуьнан в голове у него не укладывается, ша зудий бер муха дуьйр дара. Да, у него, он не допускает этого. А нас представляют именно такими, понимаете? И ю проблема. Вайн даже церан мотт ца хаьа, английский ца хаьа, немецкий, французский, вайн ца хаьа, вай муха дуьйцу. А вай мел ирча дуьйцу хаьа шуна. Мел гӀу дуьйцу хаьа шуна вай. Вот задача моя, и байракх хьалтоьхна, массо а агӀо хьалтоьхна, чтобы вай иштта дац аьлла дӀадовзийта. Да, меня не станет. Скорее всего, там, дискредитация, уничтожить вийр ву, шадерг дийр ду цара. Но факт, что вы поймёте, что я говорю. Иштта цхьа крик я успею сделать, и этого достаточно. И суна тоьаш ду. Уже вай динарг тоьаш ду суна. На самом-то деле. Уже кхетта хьадогӀуш бу. Кхетта, свет связи буьйлу. Уже правильно мыслить до. Оху чохь аша яздеш йолу комментарийш. Со шух Ӏема, валлахӀи, Ӏема, аша яздеш долу хӀума ша. Ара дела, къоргий цхьа хӀума олу аша. Раз олу, юкъа тӀехь ойла еш, дела, мел къоргий, мел нийса хӀума ду. Цундела и вай индивидуалист боху, вообще индивидуалист валара ма дика дац. ХӀунда аьлча хьайн семейный узашха, а вай и семейный ценносташ чӀогӀа лакхара ю. Американчий а хилла и. ХӀинца-хӀинца лахделла церан иза. Хьал День благодарения, шайолу семьяш хьалагулла, вежарий, йижарий, шаберш за стол ховший, бераш, внукаш. И хӀума церан чӀогӀа лардеш хилла бу американцаш. ХӀинца юха а цу тӀе богӀуш бу уьш. Дуккха иммигрантская страна ма ю, цу тӀе юхабохкуш бу уьш. Ну, опять же, индивидуалисташ бу уьш. А вай я иза дисана, индивидуалисташ а ду вай. Спорт тӀехь хуьлийла, наука тӀехь хуьлийла иза, тӀам тӀехь хуьлийла иза, миччанхьа гӀарчӀ аьлла цхьа лидерш хуьлуш бу-кх нохчий. И бохург ду, индивидуалист, личность ю и саг. И нас не надо жа Ӏу а хӀоьттина, шадолу хӀума вайн лелада объяснять дан. Иштта лело безаш бац нохчий. Юха зависнуть ди моьтту суна. Ага, юха е. Потому что юха завис. Ага, виснет у нас. Ца, собар делаш. Так, всё, вернулись. Цундела вай муха хила дезаш ду? Вайна вай хӀун оьшу хаа деза, объяснить дан деза. Мы должны этим понять, заразиться этим. Хьовсийша, нохчий, вай цивилизованный нах бу, вай европейцаш ду. Иза бохург дац вай керста дуй, иудейш дуй, я бусалба дуй. Иза бохург вай просто как раса, вай европейцы. Тхан Германера учёныйчо, историкша, там, и разные учёныйша определить дина терминологию, тхан Германера школера хьайогӀуш ю иза, что Кавказ — это родина европейцев. Узин бӀаьргаш дерш а бу, Ӏаьржа чкъор дерш а бу, можа чкъор дерш а бу, цӀий чкъор дерш а бу, тайп-тайпана Дала, тайп-тайпана къоьлла нах кху дуьнен чу. Да. Вай европейцаша, вай Кавказера арабевлла бу. Уггар лекха лам а Европехьа, вай кавказский лам, Эльбрус лам бу. Ну, кхара хьал, Монблан олу, и французский хьавег. Иза цу вай Эльбруса лахара бу. Потому что Кавказа Советский Союз контролехь хилла, тӀаккха и шайца яц аьлла цара дӀатеттина. Вай и Кавказ кху Европан юкъ яьлла йиш ду вай. ХӀунда аьлча кхаьгахь ю цивилизаци, кхаьгахь ю наука, кхаьгахь ду финансаш, кхаьгахь ю адамийн кхетам. Образование вай берашка вай деша даккхийлур ду кхуза. Ша волу кӀант, йоӀ школера ара воккхуш а вайга деша вахийталур ву. Цундела вайна оьшург вай представить дан деза, что нам нужно. Что нам нужно Саудовской Аравии быть? Валлахи, биллахи, цул худший выбор хир ма яц вай. Османский имперец, персы, иранцы, цаьрца хила деза, ца деза, Ца деза, цхьанне ца цаьрца хила ца деза. Вай европейцаш ду. Вай Европица, Америкица, 300 треть нашего народа, и ас буьйцуш болу и личносташ, и индивидуалисташ буй, кху Европехь бу вай. Шу каждый нохчи генерал ву шуна. Валлахи, биллахи ву-кх, йоӀ ерг, кӀант верг, шу каждый ву шуна генерал. Кху Европехь вай санна лела корта айбина меттах болуш дац шуна. Со хӀинца оцу сайн правозащитный организацин счёт хьаелла вахча, суна хьа ца йоьллу счёт. Хьо российский паспорт бу, место рождения, хьан приехал олу кхара, язбан дой Россия. Хьо Россица, хӀун аьлла, хьо Россияра веана ву, проверка шу. Ас боху, хӀей нах, хӀей, со россиец вац ас бохуш хенахь, хьо россиец ву бохуш, аша хьийзийна тхо кхузахь. Аса паспорт, и зачеркнутый, иштта крест, рус аьлла цара суна яздина долу, немецкий паспорт, ас иштта зачеркнутый ду, гражданство аьлча, российский аьлла. Ас и тӀе сис хьаькхна ду ас. Хьовсийша боху ас, ас хӀара сис хьаькхна, ас хӀара леладо, хӀара мел дукха хан ю хаьий шуна ас. Сайна ас ма де, ма яздийлаш бохуш аьлла. ХӀинца шу суьйца дуьйцу ду шу, шу суьйца дийца гӀерташ ду шу хӀара хӀума. ХӀинца со ву аьлла гӀерта шу россиянин. ХӀинццалц шу и россиянаш гиъ доьккхина лелаш ма дара. Шу цу ради, шу россиянаш друзьяш долуш хенахь, тхо цу россиянаш дойуш дара шуна тхо. Аьлча хенахь, да, нийса боху аьлла. ЧӀа, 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 аьлла, суна шадолу кеча яздина. Хьема делара иза, но опять же, вопрос был исчерпан. Со хӀун ала гӀерта? Вай корта айбина лела йиш ю. Россиец вай дац а бохуш. Вай россиянаш дац. Россиянин хилар дакъазвалар ду иза. Шен массо а агӀор зедар ду цо иза. Россиянин. Иштта хӀума ду шуна. Так. Давайте, да, кхуза. Так, нохчо, тӀеяхийта цицкан аьшкал ю, кхоъ а ца еш. Ю язъяла саботаж гур ю. Цу террористчу вай Европ террористчу, цу европейчу вай террористчу ду ма олу соьгам. Олу, и ма дуй ас дуьйцург. И ма юй ша йолу проблема. Вай кхуза охьахойшан, короче, вай къаьде, халифат веллар юй, ша волу кафир вуьйр вуй бохуш, къамел деш хилча, ткъа гӀаьскхаш беш болх хилча. Вай просто дийцаре, вай цхьаннен интересно хир дацара. Даже и дуьйцуш хир бацара, гӀаьскхи пропаганда яцаре, вай халифат чийр юй, вай ша волу кафир вуьйр вуй бохуш. Вай къамелаш дийр а дацара, гӀаьскхи пропагандано чудуьлуш дацаре иза. ТӀаккха цаьрга чудуьлуш иза ду, тӀаккха вай охьахойшан, тӀе да, да, кафирш, буьйху хӀума шу шаьш аьлча, всё, тӀаккха хьо и боху цара буьйху хӀума. Иза ду-кх цига хуьлуш дерг. Цундела и ма багӀийта ахь. И ахь ма а дӀагайта хьо воций террорист. ХӀинца Ӏад ийча ца волу. ХӀунда аьлча гӀаьскхи бац Ӏад Ӏаш. ГӀаьскхи царна бохкабелларш бу вай цӀе бегӀеш. Ма Ӏе, шайна иштта шайн цӀе а бегӀйойтуш. Кхетий шу, вайна-м хаьа вай бераш ца до и по утрам. Ну, дагӀан ма ца хаьа, вай довзийта деза. ТӀаккха вай муха хуьлу бо европейчу. Европеоидная раса ю вай юьйцург. Территориально, географически Европа и Азия разделяют Уральские горы. Урале лаьмнаш дуй, уьш дуьйш ду. Вай территориально, географически на территории Европы ду бо вай. Европеоидная раса, Россия олу цунах, европеоидная раса. Дуьнен чохь массанхьа кавказская раса олу цунах. Кхетий? Кавказец бохург, европеец бохург ду. Кхетий? И бохург ду иза. Кхин цхьа хӀума дац. И ду ас хьо объяснить дан гӀерта. Восток не поможет. Восток не то, что не поможет. Восток хитростью, подлостью обманет и съест. И дийр ду-кх Востокко. И гӀаккха суна. Так, поехали дальше, дела. YouTube чохь ю шуна вай стрим йоьдуш, TikTok чохь ю шуна вай стрим йоьдуш. Подтверждаю, при заезде США при заполнении стоит графа «кавказец, азиат, африканец». Да, иштта ду кхунна иза. А церан кинош чохь, цара ца гина шуна, ал, перехват, документальный кинош чохь, американцы гойтуш, чёрный человек, там, латиноамериканец, олуш, цхьа хӀума олу царна, или афроамериканец олу. А кӀайчунах, европейцах, кавказец олу, кавказец олу. Кавказ. Ца беза-кх вай, цхьанна а кавказча бац, ца дезара. Иштта ду шуна вай хьал. Суьйлай жуьгташна дуьхьал бу, а бежанча Нохчийчу бохкуьйтуш бу. Странник, вай и дийцар да в начале. Красавчик ву хоьтту, Аслан, бераша, и бераш Нохчийчохь, чу ош церан беллой бераш дуй. Хила мега, красавчик. И тахана хӀинца начале стрима дийцар шуна вай. Стрима YouTube чохь ю шуна. Хьажа ца кхиънарг вуй, чу а ваьлла хьажа йиш ю шуна. Канал Реалити. Аслан Арцуев набрать дича карийр ду шуна. Вай дийцар иза. Вполне возможно, я церан бераш ду уьш, я церан кечбеш шайн террористаш бу цара, царех дуй. Обработка а еш шайн чӀогӀа кара ма бирзиний царна болх. Так, задай саботаж, задай. Так, не все в Европе, США чеченцы знают русский, молодёжь чеченская не знает русский, только несколько иностранных языков. И самый дика ду-кх, Асланбек. Вайна гӀаьскхи мотт уьш бац, бицу бийш бу иза. Вайна хууш берг тоьаш бу, вай молодёжан английский бу хаа бийш берг. Потому что интернет чохь ша долу английский маттахь ду, ша йолу книгаш, ценность английский маттахь ю. Муьлхха хьо паччахь, хьо арабский мире гӀа, хьо Китае гӀа, Европа, муьйцар яц, массанхьа английский мотт хууш а бу, бойуш бу. Вайн цундела обязательно английский мотт хила бийш бу. Обязательно дегӀан, да? Цу тӀе довла дийш ду вай. Так, собар делаш. Соьга телефон тоьхна вицвелла Ӏаш вара со, хӀара беззвучный йолуш ца хезийша суна тоьхна. Вай хӀинца Муса Таипович связи дойла, цуьнга цхьа жима хӀума олийта вай. По теме, да? Как ты считаешь, проект Горская республика делегирована Британия или США? Нет, конечно. Какой нет, конечно. Ни в коем случае. Это симулякр, который предлагают россияне под видом, что тӀелоцар яцар тийшаш бош. Конечно, нет. И мы это не приемлем. Мы, хозяева нашего Кавказа, не приемлем этого. Горский республик, ничего не знаю. Есть Кавказский дом, Дудаевси Гамсахурдиаси, цуьнан накъостий йина хилла. И ю вай проект. А хьал и конфедерация горских народов, там, Горская республика. Горская республика вообще приемлемая, хӀунда яц хаьий шуна, и церан ошибка ду иза. Наполеона олуш хилла: если твой враг совершает ошибки, не мешай ему. На самом деле, хӀинца кхетта уьш, и Горский республика 100 шо хьалха признать дина хилла ю. Турцино йина, Англино йина, цхьацца йолу государствош признать дина. Цхьана шарахь, шина шарахь бийш существовать ца дина цо. И дӀаяьлла цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа гӀаьскхаш цунна меттана цхьа симулякр кхоьллина, цхьа хӀумаш лелийна, но и бакъала и организовывать еш хилларш селхана царский работникаш, хӀинца тахана хьовсалаш, Россия юхуш ю, и, например, Кадыровара кхуллу Горский республика, хӀинца и Россия, кадыровскийнаш бац, цара кхуллу Горский республика, допустим. Ну, или Кадыровн гондахь хьийзам болу цхьацца болчу наха. А царна меттана бохуша кхинаш бу, хӀинца, например, Пономарёви, Закаеви, уьш хьабоху. Цара олу оха кхуллу Горский республика. Уьш шаберш россиец бу. Но уьш за независимость бац уьш. Иштта приблизительно проект хилла. Тапа Чермоевс цара Горский республика кхоьллина, церан связь йолуш, цхьацца государство признать дина. Заинтересованный хилла дела, йина хир ю-кх цара признать. А потом уьш шаберш лаьхкина цигара. Вуьйш верг вуьйш, вочу верг вочу, уьш кӀелхьарбойла. Цул тӀаьхьа юха симулякр йина, они дальше пробовали, и всё это заглохло, цунах юха вай Чечено-Ингушский республика еш иштта движение хилла. Но даже вот этот Горская республика, он не жизнеспособный, цара йина йолу проект ю иза, потому что Западан дӀа а гайтина, Американ, Англин дӀа а гайтина, тхо хӀара проект тхойга хьало, тхойга возглавить яйта, и дарж шайга хьадалийта боху цара, чтобы возглавить это всё. И цара Возглавить йийрга Западана иза интересно яц. Хотя признанный ю, и шадерг ю, Закаев шуна ма-гарра Ичкери Ӏадитакх, Ичкери представитель, Ичкери хьалхаваьлла ша ву бохуш волу саг ву, ши Ичкери Ӏадда юьти, вливается Руслан Кутаев, цаьрца, шадерг гуш ма дуй вайн. Юха-юха ца кхетачаьрша, суна ца хаьа, шуна ца кхета. ТӀаккха, ну, это не жизнеспособный проект, потому что о Западехь боху, 100 шо хьалха хилла ду и. Оцу хилла ду там 17-й, 18-й годехь кхоьллина ю-кх и Горский республика первый раз. ТӀаккха иза и хӀинца и вай реанимировать дина, и юха денна а йина вай, и проект вай йолехь, цунах хӀун хуьлу боху? Англи шен вопрос ду, 100 шо хьалха хилла долу. Ирландица, дуьнен тӀехь Англи самый йоккха импери хилла ма юй. Дуьнен тӀехь мел йолу государстваца дукха хӀумаш ду. Американчий шайн индейций, мексиканчий, вукхаьрца церан проблемаш ю. Короче, а дӀа мел кегийриг туркаший шайн проблемаш ю, курдаш кхин 100 шо хьалха хилла долу. И тогда скажут, курды скажут, там индейцы скажут, там английские подданные какие-нибудь или бывшие подданные, они скажут, почему Горская республика на Кавказе можно было возобновить, а вот у нас нельзя было? А и цхьанна уьш дац. Поэтому шайн проблема хир йолу хӀума, они цара рассматривать ца до. Они говорят, тхуна царна хьайогӀу и проект, они смотрят, это интересно нам или нет. Оцунах вайн зе хир ду, вай хьал цхьа баскаш меттах бойр бу, тана Испания. Кхибера нет, это нам не интересно, закрывай вопрос. Иштта дӀаоллар йолуш вопрос яра иза. Они просто неправильно попробовали, и вот это не вышло. ХӀинца конфедерация горских народов бу. Иза проект ФСБ ю боху. ГӀаскхаша, хӀинца Мусас хьа ца ийца, хьа тоьхна суна ца хезийра. Суна ца хезийра. Иза конфедерация горских народов бохуш хӀинца кхин проект ю, что вот это в начале 90-х юкъаяьккхина проект ю иза. Иза Шанибови ю, Сосланбеков вара иза, изий цара лелийна. Уьш а муьлш хилла, тоже вайн историна, вайна хууш ду иза. Цундела это тоже неинтересно. Есть Кавказский дом. Цу тӀехь лаьтташ и, цу тӀехь, цу проект тӀехь болх бина вайн нах бу. Дудаеви, Гамсахурдия, накъостий хила. Так, и это только второй шаг. Первое, это деоккупация нашей страны, признание нашего правительства Украиной, США, Великобританией, Организацией Объединённых Наций в целом. Вот так дуьйлуш ду вай. До этого вай гӀарчӀ аьлла, го а хилла, единый, буйсан чӀагӀ делла, дӀахӀитта дезаш ду. Видишь, тӀаккха дальше уже мы действуем. ТӀаккха вай дан дезарг дийр ду, тӀаккха вай Ӏедало бохург дийр ду вай. ТӀаккха массо а агӀо вай посольствош хьаелла йиш хир ю. Тахана российский посольствош освобождаться деш ю. Аьркхуьш бу массанхьа гӀаьскхи. Вайн занимать ян еза уьш, и российский посольствош. Мы должны, но для того, чтобы мы это делали, вай единый хила деза. Кхетий шу? ХӀинца, например, тхан кхуза Гамбургехьа русский консулат ю. Кхуза Гамбурге араваьлла 1000 нохчий валаре. Зударш, бераш, шаберш, ара а дойр, ван хахка делла оцу консулат чу а дон, охьахуьйш, цхьана дас вайн хӀума дийр дацара. АрадогӀар дара, Ӏедал догӀар дара, кхин а хир дара, важа а хир дара. Ну, и консулат хьа а лаьцна вай цу чохь, вай Ичкери байракх хьала а тоьхна, вай охьаховшар дара. Гой шуна, барто хӀун до? И вай здание хир яра иза. Со давно оцу бӀаьрг бетташ ву со оцу зданин. Иштта вай массо а государствехь хир дара. Вот как бывает вайгахь ницкъ, единство вайгахь барт хила. ТӀом бинарш цӀена нохчийн къам дара, цхьа Ичкери яцара. Странник, хьо мелла а ца кхетачух тера ду. Нохчийн къам ду дера, Ичкерехь бехаш берш, и президентша, и министрша, и ша болу вай тӀемалой, ша берш нохчий ма барий. Просто Ичкери и государство ю. Кхетий, хӀинца Германин тӀе лечча, Германи яц лечаш ерг. Немцой бу, къам ду лечаш дерг. Цундела иштта цхьа ойла а еш, аша аьлли, цхьа жимал со а кхетар ву, тӀаккха шаьш а нийса кхетар ду шу. Барто толам боху, как 96-м. Совершенно верно, саботаж. Совершенно верно, дац. Хьо Гамбургехь карур. О, Ой, вана, со маца каро везаш, сан WhatsApp номер, динен тӀехь мел йолу телефон, шадолу хӀума сан долуш ду-кх. ХьатӀавеха соьга Мусас. Ва иштта чӀогӀа лела везаш, каро везаш, со маца дӀалечкъа. И ма олу кхара, карор ву-кх олу. Моьтту лечкъина Ӏаш. Хьо ву лечкъинарг, эй, ваша, со вац. Со кху метте ву. Номер шадерг доступехь а волуш. Так, укх ца вара-кх Мусага дӀакхийтар. Только что, 3 минуты. Так, укх ца хуьлу вайцина. ХӀинца Мусас юха хьалате вай. Звук. Так, ну вай стрим ма хӀинца дӀайоьжна, Мусас хьатуха шина-кхаа минотехь, собар дина дӀаерзайо вай стрим, цо хьатуха ца туха хьаьжа. Нервы у тебя крепкие. Ягер, хӀара специально беш болх бу, и боьха мел дерг дуьйш, угрозаш еш, кхерамаш туьйсуш. Иза специально лелош ду цара. Иза вайна хаьа, цара сийна цӀе хьалтаса, царна вай къаралур дац, юхадойр дац. Цундела шайн ма товш шаьш, шайн боьхалла гойту-кх цара кху тӀехь яздеш. Кхин цхьа а хӀума дац. И мел чӀогӀа яздина ю, хӀинца-м тахана-м уьш гӀелбелла садоӀуш хир бу. Къаьхьа де яздина. Ну, ничего страшного, де он. 2 копеек дош хеташ вац, со цара лелача. Ассаламу Ӏалайкум. Нах хьала бохуш, къамел хӀунда ца до ахь? ХӀунда бахара ахь иштта? Хьоьга хатта дезаш вара со? Ца хаьара суна просто хӀинца. Иштта дан деза дезий? Ва Ӏалайкум салам. Мегар ду, ойла йийр ю ас цу хӀуманна. Дика предложение яра. Ма милт яги ахь цуьнан асан, да? Цуьнан дӀадийла. Во, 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 забанить ве иза. В Дагестане совет старейшин говорил: «Не воюйте с русскими, а то они придут и убьют мирных людей». Вот эти люди очень тормозили тогда восстание. Зато бандюганам было хорошо, есть на кого списывать всё. Надо воевать не оружием, а мозгами и влиянием. Шайн путь, Ахмат, бу-кх, Аслан, дӀалелош не спеша. Да, да. Да, закаевский конкуренташ бу уьш. Ни один правитель её не защитил. Двойные стандарты, ислам. Ты о чём, Луиза? Ты о чём? Так, Ахмат Силас. Силас, я ионы. Цуьнан ролик ца гина хьуна, как он в поддержку Израиля выпустил ролик. Милана, ва хьо хӀинца, хьо я дукхана я, а хӀун дуьйцу дийца? Хьо хӀинца йолуш ю. Дела, хаза ю-кх хьо. И 0,95 хӀунда дина? Хьо 0,95, хьо 1905 года ю хьо. Хьан дика 1905 года или 0,95 ю хьо. Да, дика пробег йолуш ю хьо-м тӀаккха. К сожалению, не всегда получается воевать только оружием и влиянием. Иногда приходится взяться за оружие. Оружие хила деза, ницкъ хила беза. Это бесспорно, это 100%. Но герзанций, ницкъаций ца далуш дукха хӀума ду шуна. Есть конкретно, да, головой дойн. Маршалла, Делера салам, маршалла хьоьга, маршалла хуьлда. Так. К сожалению, не всегда получается так. Ну, с одной стороны, люди сами были глупы, не знали, что такое ислам. И муфти выдавал от себя, и не проверить это. Да? Что они говорили? Что они говорят? Так, 95 километров пробег у неё. Может, 95 килограмм, Хамзат. А моё, Милана. Ош ма чӀогӀа серьёзно ма кху чохь, къаьде дора. Так, ладно. Мегар ду, дӀаерзайо ас вай стрим, вежарий, йижарий. Хьо ца ган хӀун дан деза ала боху соьга Милас. Извини, это невозможно, да. Любой хӀума далур ду вайшиниг, но из вайшине дӀасакъаста йиш йолуш хӀума дац, да, и вайшиниг далур долуш хӀума дац. Это не в наших силах, да, Милана. Цундела хьайн гӀаьскхи, хьайн муьжги Ӏадда битий, короче, хьайн гӀарчӀаьлла, хьайн нохчашна тӀе хӀотто и гӀуле дон. Ӏемаш йохуш ю, Аслан, и тахана Ахмат сийлас хир ю, кхана, может, вайгахь хир ю, кто знает. И бах аса. Мегар ду, вежарий. Болт иштта собар де, дукха сег гена доккху ас сразу дац. Мегар ду шуна массарна, Дела реза хуьлда, вежарий, йижарий, оха тӀе дӀаерзайо ас вай стрим. Кхана а йича пятницехь хир ю-кх вай тӀаккха стрим гӀаьскхи маттахь, Дала мукъ лахь. Шадерг Ичкери хир ду шуна, Дала мукъ лахь. Шадерг дика хир ду шуна, Дала аьтту бойла, Дала толам лойла. Шаьш шаверг а нохчийн генерал хилар диц ма делаш. Валлахи, вайна цхьа гӀаьскхи оьшуш ма вац шуна. Вай шаверг а гӀарчӀаьлла кху Европехь, кху дуьнен чохь Ӏийр долуш ма ду шуна. Валлахи, биллахи, дукха Дала мукъ лахь. Единственное, гӀаьскхи цаьрца хьожий и юххе дӀаяккха еза вай. Шадерг Ичкери хир ду, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Господи, благослови Америку. Ӏадика йойла.